How do you say son in Portuguese? The word son in Portuguese is filho, filho. Este é o meu filho. Este é o meu filho. This is my son. O filho dela tem 6 anos. O filho dela tem 6 anos. Her son is 6 years old. Tenho filho e uma filha. Tenho filho e uma filha. I have a son and a daughter. The word filho, meaning son, is a masculine noun, and in the plural it becomes filhos, filhos, which means sons, or it can also just mean children in general, meaning sons and daughters. O meu filho adora futebol. O meu filho adora futebol. My son loves football. Quantos filhos tens? Quantos filhos tens? How many children do you have? O filho deles está na escola. O filho deles está na escola. Their son is at school. So if you want to say son in Portuguese, you can say filho. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese at www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado.